chute des feuilles. De la dépouille de nos bois, l'automne avait jonché la terre. Le bocage était sans mystère, le rossignol était sans voix. Triste et mourant son aurore, un jeune malade, à pas lents, parcourait une fois encore le bois cher à ses premiers ans. Bois que j'aime, adieu, je succombe. Votre deuil a prédit mon sort, et dans chaque feuille qui tombe, je lis un présage de mort. Fatal oracle d'Épidore, tu m'as dit, les feuilles des bois, à tes yeux jauniront encore, et c'est pour la dernière fois. La nuit du trépas t'environne, plus pâle que la pâle automne, tu t'inclines vers le tombeau. Ta jeunesse sera flétrie, avant l'herbe de la prairie, avant le pampre du coteau. Et je meurs. Sa froide haleine, un vent funeste m'a touché, et mon hiver s'est approché, quand mon printemps s'écoule à peine. Arbuste en un seul jour détruit, quelques fleurs faisaient ma parure, mais ma languissante verdure ne laisse après elle aucun fruit. Tombe, tombe, feuille éphémère, voile aux yeux ce triste chemin, cache au désespoir de ma mère la place où je serai demain. Mais vers la solitaire allée, si mon amante désolée venait pleurer quand le jour fuit, éveille par un léger bruit mon ombre un instant consolée. Il dit, s'éloigne et sans retour. La dernière feuille qui tombe a signalé son dernier jour. Sous le chêne, on creusa sa tombe, mais ce qu'il aimait ne vint pas visiter la pierre isolée. Et le pâtre de la vallée troubla seul du bruit de ses pas le silence du mausolée.